Figueira del Mejillón. ¿Y qué hacemos la mañana del viernes del Mejillón? Inaugurar, abrir el mercado de oportunidades que organiza Vilanova Centro, ¿no? Y desde luego, como todos los años, pero cada año más, porque está el pueblo lleno de coches que ya no están ya aparcando por el esteiro, está la feria llena, llena de gente y que vemos que está comprando seguido. Yo creo que el éxito está asegurado porque se palpa, o sea, se ve cuando la gente viene, cuando la gente tal, todo apunta que va a ser un fin de semana de récord y aparte que cada vez traéis más cosas y mejor producto, ¿no? Entonces, invitad a todo el mundo que aparte de que venga a la tarde a ver Panorama, que el otro día nos preguntaban si era gratuito, por supuesto que Panorama en Vilanova es totalmente gratuito para que venga todo el mundo, de paso que vengan un ratito antes y que se den una vuelta por la Feria de Oportunidades y que si les gusta algo que compren, y si no, simplemente que lo visiten. Simplemente que visiten nuestro pueblo, que lo disfruten y a seguir pasándolo bien. Son nuestras fiestas grandes y ya digo, pocas veces hemos visto el primer día tanta gente yo creo que nunca. Yo creo que nunca. Yo ver el parking hasta del auditorio del Esteiro lleno de coches a esta hora de la mañana es impresionante. Abrimos ás 10 da mañán e, como podedes observar, pois hai bastante afluencia de xente, como dixo o señor alcalde. Estamos bastante contentos, é o que dice, penso que é un dos mellores anos que estamos tendo a primeira hora da mañán. Nada, dicirvos que estamos aquí hasta domingo, en horario de 10 a 2:30 e de 4:30 a 11 da noite. Estamos aquí encantados, hoxe hai máis de 22 stands, hoxe aquí presentamos na Feira de Oportunidades de Vilanova. A verdade é que estamos vendo que é un éxito, que é unha das feiras con máis stands do Salnés. Estamos na semana grande das festas de Vilanova, no Mexillón e Berberecho. Hoxe temos Panorama, invitar a todo o mundo hoxe a vir aquí a comprar primeiro a Feira de Oportunidades e despois a partir das 11, que vai ser puntual, a partir das 11 estamos con Panorama. Mañán tamén está, como ben dicían aquí as representantes do comercio local, mañán e tarde esta gran feira de oportunidades con moitos stands. Bueno, pois invitar a todo o mundo a vir a Vilanova esta semana temos de todo. Mañán Milladoiro, non? Por encima, Mañán temos a Milladoiro, domingo temos a Roy Casal, mañán temos a procesión do Carmen á tarde, o sea, temos 4 días en que a verdade é que Vilanova vamos ter actividades desde a mañán hasta a noite. Podemos comprar, podemos comer, a carpa está aberta tamén prácticamente todo o día, o sea que invitar a Vilanova, a vir a todo o mundo a Vilanova este fin de semana a disfrutar pois do noso pobo e sobre todo das actividades que temos.